APHLC Asong atum penta nomination aloh jokpon tanglo Thereponi phai thongkebarni DC office asai hemalong all party hills leader conference mate thihek pen APHLC Asong atum penta nonangkeleji MP election kachipati dunji aphan nomination file aloh jokpon tanglo lasi non MP election chipa highway ji pusi APHLC Asong atum pen ning theponlo lapen ke hailo te ke jengsi ka chisong ponji hemprega farman lapen siksidol kapang tang ponji lahaya sai si claim ponvek ji pusi APHLC a candidate mate ake haije ai ka thara hinpen pherang ke atumalong chethan pon difu pe nilituma pherang ke rostom hanse nang ke loberta public TV Karbi Anglong So constituency Dipua constituency pen ke ni tum APHLC lo first lo ke jok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le ko pia ke mang se nang le bang so MP farman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pen si itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen pot si elitum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itu nge o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to end nang po la hello la pen dak karbiang long inglong arat atum akay la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akay la pen along leta nitum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po lapen ohomia khilonjia to mangi mathapon vek po lapen CAA UCC lapen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol bangke pavidet nang ji lailo ni tum lapen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang lapen dimahasau nonomat ponchat nang bikok lo halo so ponchat dimahasau penta ako pon tu vek nang ji adak dimahasau ta autonomous council under 6 schedule se hadak pang tang tu nang ji lapen ilitung karbiang long ta ponchat aloh nang pilut tang lo election council election da ponchat aloh pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po lapen non na tum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ge di non ge autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum phan sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum phan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako belong to nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke kesi lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ke thop da lo lage free symbol bom lang reserve kali lage sir natum ki hai je phan ning ke thekwan do ni tum bange 100% sin tum ning thelo la bangke non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilonji ohomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka che protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bang ne litum
si highway popular tema BJP Congress ka do itong lagay akhai ben along ri do nang ji puge ning je kala tumke Seorang lepu hai nang tum se haji plo la se nang tum hai der lo plo te ki cheng sia pharman karbeng lo na panel ko pia sai lo deng ke deng vek dia bang lagay 60 la autonomous state abang lo number ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke lagay 6 schedule kapang tanga kam lo anpar ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act po halata pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke van la pape dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang autonomous area po bangay tum chalong tu vek nangi la pen Sir, public and short is a message, sir. rat aphan ke than kang tung ke la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotang te ron ke chedan ke ko pia pasi ke chedan ekhei la pen elong ri ke chepe jog ye phansi ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello il ituma AK47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kadok kavita APHLC atom phan pi lap nang po la hello